Okurugiirira aha batuura, tibaakibyama ahabw'obushuma obweyongyeire. Obuzibu bwingi munonga, nk'oku Chairperson yaagamba, ebikwatiraine n'okwibwa kw'amatungo, ebikwatiraine n'abaana bato kushanga nibareesa, nibazaana puuru. Nitwenda ngu tuteho road block mutwikirize tuteho road block piki ezo mpaho ezirikutwara embuzi tuzikwate kwonka ku ngyenda kuteerera Gisu yangira ngu twazita n'omugisa. Abeebembezi b'ekyanga eki nibagira ngu abatsigazi abatarikwenda kukora obwo barikusiiba omu zaara nikyo kireetsire obushuma bwayeyongyera. Eitunga ryaitu twihemu ekintu ky'okutiina emparana. Omuntu yaaba omushuma mwete omushuma. Nyowe abashuma baingi nyowe nimbakoraho mbabonerereza. Nyowe nkareeta abapolisi aho nambwenu hariho abu nahikire abu nahererize kureetaho ijo. So twihemu akantu k'obwisho tukwate abantu tubagyere bata tubone kugyera ekyaro kyaitu ky'obuteeka. Kukitwara, tukazayo mukakitwara tukataka embuzi zoona ezikiriire tukazirya Noshusha ku abakwenda kugira ngu zitakanuuka bakuza kuzibaaga babanza bazifumafumura then babona kuzibiika bazibaaga nk'omu kasheeshe. Mbwenu ezi embuzi zo ku twazikwatsire aha bariya bairukanga batusiga. Kwonka tugira twakwataho abantu babiri bamwe twabaiha omu kareere n'epiki egyo neeruga omu kareere. DPC wa Rukungiri District Apollo Kyangungu ashabire abatuura okwekoramu omurimo bakakwatanisa na Pooriisi okurwanisa entakimazi ezirikubanyangaraza. Ekiro kimwe hoona nikibaasika? Mbwenu hati twinemu amakangahi? Hoona ngu n'obu waakugira oti buri muryango ka nteho omupooriisi, hoona bwo nikibaasika? Nangwa n'obu waakugira oti n'aba UPDF boona mbareete, buri muryango gw'enju, egi ni homestead ya kansara, aine ahu n'omutabani, oriya n'omutabani, oriya n'ow'enkura aine hariya eka, okahimbisa buri muryango kandi hoona niinyija ngu security egyo ekaabaasika? Nibyetenga twekoremu omurimo nk'abacuuze naitwe nitwija kubakwatiraho. Egomborora ezikizire kuteganisibwa obushuma bw'amatungo harimu Buhunga, Bugangari, Nyakagyeme, Ruhinda hamwe na Nyakishenyi. Gashakwa Dan Basibye.